ပစ္စည်းများအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်အခုဆက်လက်တင်ဆက်ပေးမယ့်ဇာတ်လမ်းလေးကတော့စာရေးသူတက္ကသိုလ်နဲ့လင်းအောင်ကျေးဇူးတင်ထားတဲ့တိုက်ကြရရွှေပုံလွှာဆိုတဲ့ဇာတ်လမ်းလေးပဲဖြစ်ပါတယ်စာရေးသူကိုလည်းထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်ပစ္စည်းများခန်းစားနာဆင်ပေးကြပါအောင်ရှင် ဆိုင်ထဲမှာရှိတဲ့လူများမှာချင်းပြန်ပွဲတစ်ခုထူးထူးခြားခြားတွေ့ရတော့မယ်ဆိုလို့ဝိုင်းအောင်ပြီးတော့ကြည်လာတယ်အနေအဝတ်စုံတဲ့သူများတော့ထူးထူးမြောက်ဟန့်တာတယ်ဟေးမတားနဲ့ကြည်ပါစေပြန်ပွဲဆိုတာအများရှိမှမတရားဝင်တာအဖိုးကပြောတယ်ဒီနာပြစ်သက်ဖို့လှည့်ပြီးတော့ကဲအားလုံးပဲကြည့်နိုင်ပါတယ်ပြီးရင် ပြူဟန်ကျူပေါ့လှဲ့ပြီးငါကစင်ကော်သူဆိုတော့ငါပဲရင်ဆက်ရမှာပေါ့ငါလို့တမ냐သူလိုက်လို့နိုင်မနိုင်ဆိုတာကိုငါကဲပြတ်မယ်အဖိုးအိုပြောပြီးတော့ရက်အိုဆွဲယူတယ်ဆက်လို့လင့်မှာလာပေးတဲ့ရက်အိုနှုတ်နဲ့မှာတိုးကိုယူပြီးတော့ဟောဒီရက်အိုကငါအတွက်ကျနက်တူကတော့မင်းအတွက်ပေါ့ဟုတ်ပြီလားဟန်ကျူအဖိုးအိုကိုစက်ဝင်စားစွာနဲ့ကြည့်တယ်အဖိုးအိုဘာလို့မလဲလို့ကြည့်ချင်မယ် သူဘကတော့ပြောပြီးပြီးအဖိုးအလို့တမျှသူလုတ်ပြမယ်ဆိုတာကိုဝေယုံနေခိုင်းသားတွေမှာဇပွဲရဲ့ပပတ်လက်မှာရှိနေတယ်စက်ဝင်စားစွာနဲ့ဝိုင်းကြည့်နေကြတယ်ကဲစပြီးဟဲ့ကြည့်တာအဖိုးအိုပြောပြီးတော့ရက်အိုကိုအချက်ယူချတယ်ဒီနောက်ဦးနှခမ်းဝမှာပစက်ကိုတရောက်ကွာမှာချိန်ပြီးတော့ပြီးတော့ဦးနှခမ်းဝမှာပစက်ကိုတရောက်အကွာမှာချိန်နေပြီးတော့သူ့နှခမ်းချုံပြီးတော့လေအားနဲ့ဆုပ်သွင်းနေ အိုထဲမှာရက်များလေဆုပ်အားကြောင့်အိုထဲမှာပန်းတက်လာပြီးတော့ပါဇက်ထဲကိုတန်းဝင်တယ်အဖိုးအုပ်ကလာသမျှရက်တွေကိုတခါတည်းတန်းမြှောက်ချတယ်တစက်ကလေးမှဖိတ်စင်မရှိဘူးဒါပေမဲ့အဖိုးအိုရက်အိုကိုမှောက်ပြတယ်အိုထဲမှာရက်ကလုံးဝကိုမကြံတော့ဘူးဝင်ကြည့်နေတဲ့သူများအံ့ဩတယ်ရက်အိုကိုတရောင်ခန့်ကွာမှာဆုပ်ယူပြီးတော့တော့ပြနိုင်ခြင်းမှာသူတို့အတွက်အံ့ဖွဲရတပါပဲအဖိုးအိုရဲ့တွင်အားကိုချီးကျူ
ကျောင်းမှာလိုက်တာကတော့ပြည့်စုံနှစ်မျိုးစီနော်တဝဲစာကတော့ခမညာဖို့တဝါတော့ကျုပ်ဖို့ကဲခမညာကြည့်တာစကားဆုံးတော့လက်နက်ဖက်နဲ့စောက်ကင်ပြီးတော့အပေါ်မြောက်တယ်နဲ့အကျောက်ဦးမှာ
mốt nơi ảo lề bị rõ bò gô tắt tỏa đấy. Trên lùm nhú mốt nơi ảo lề này chìm chết đấy. Sáng chi à đá gô lia đập dạy xuất hậu bị rõ đá nè khỏe đấy. À giảm nhá, phê xin chìm xì bè nè lì thay mà bè đăng lại lề nè đấy. Thôi à khá sáng chi à tư yê bà giả nè sâu lại đấy. À giảm nhá, phê xin lò hòa mà xì bè nè, sáng chi à yê bà giả thèo đăng huy nè. Bà đây tầm nhá ô bà bì đấy, à phô ô gà lê chì mò đấy. Ồ, mình gặp ngã thật tạ tỏa bì bè. Lê thế mà cho cụ, thả nè khóa này nè, mình đeo thẻ bè xì tì đè hê kè nắp tầm yô. Hẳn chú, bà má cụ mà bèo nàng, nhìn nàng em mê nè đè. Sáng chí à lô bia đào tù à mẹ mong chí cầu bì rò chì đè. Sáng chí à mà, bà gàn tà cháu cao yù đè. Bì rò, lạ nhu bò mà tìm mì rò lè đè. Thoa khá bà gàn bia, lạ nhu bò mà lè đè. Bà gàn bia cụ, lì thế mà mẹo tình nè khả mà, bà gàn bia, lì thế mẹo tà tỏa đè. Bà gàn bia mà áo chá là đè. Áo mà rò châu gà xin thế. Châu bò mà bà gàn bia lè nè bì. Sáng chí à lì thế không tà bì rò chung chì đè. Thì nào, lì thế mà, vô vệ bì rò chá xin là bì rò bà gàn bia bò mà chá đè. Bà gàn bia lè mà chá tỏa đè. Sáng chí à khá rò bà gàn bia bò mà chá lè tà bè. Bà gàn bia lè mà quay bù, châu lè mà quay bù. Bì rò sáng chí à chung bia bì rò bìa xin nè. Bà gàn bia rò châu bò mà, tì nhìn dò xì đè. Tà sáng lù, ô bà tà mìa xu nhàng tỏa đè. Chí nì đè bà rì tà ô bà bì chì mè. À phù ồ, lạ khó gò sâm mập yạt đì đè. Mình gà rò ngà thật tà tỏa bì quá. À chá ồ gò lì thè mà, đá nè khỏi bì rò sâu yù đè. Bà gàn bia ồ lè châu bò mà, lè nì dè bì không tà đè tò đè hê tò đè. À bà lè lâu nay mà bà, tà bì mẹ bà mà lâu lù. Kè, chá đô lè ở đò bì bì, khám nhá lè bè chà mà đò đè. Khám nhá ế xoàn gò chì bà yà xì đò. Hàn chú, sà bò yà bò ồ chì đè. À chá ồ mìa bà gàn bia nè châu ồ mìa tù ở sâu chù đè. Tù à chù tì à lông đá nè thù chà đè. Thà hà lù rìa mìa xì ồ lè xà đè mìa lè bì nhà bè. Thà mìa rì mì lù bù, mìa lè bì nhà mì lù bù. Thì lù mìa lè rì tà lù bà phía tòa mà lè. Tàn tà mà sù rà, tù tì cù tì tà yè mà mìa đà. Kè ngà lù đù yì. Tù à ồ bì rò tà ồ hù yà nè. Hù yông nì kàn tà rì tà mìa ồ xoà thù chà đè. Tài chà, thì phô chì nè tì gòng ập chà chìn chà. À tì tà lù mà bì nè. Tù à tà nà chì nè ồ bì rò mây bì đè. Tụi lù mìa lè phô ồ nè sàn chì à rù bìa huyền tài khai đè. Bà rì tà mìa rò chào lân đà chà chào rèn chà đè. À xà rè à tì lù phì lạ mè sù tà ngà thên tà bè. Ngà thên à mà khai đè. À phô ồ, ế xì xì bìa bì rò gàng ngô chào rèn nè. Lù à lè phì lạ đè. Lù ngà lè tìa lạ bè chào rèn nè. À phô ồ, hàn chù yà tà khai mù kô tà mà kà bè. Tà chà tò, hù yông nì kàng tà nè yà tà khai mù bà chào rèn nè. Thôi dành thịa phố ô cụ, chẳng đánh yông ta chẳng đánh nè, bia mất tay ưu. Sẵn chì à, ở chỗ ô khuê đá đào lúc lại bì rõ, chẳng gì mối áp mùi phía tế, nguồn khuê đá ô thâu cài nè. Chính nê tùm nhà mà kết xin kết lê áp phía tòa rè. Ở phố ô, bia lần tay khai nê lì bì, tại bì mê tu hà, lần nê ta tay khai đè. Huy ô nê kênh ta đi áo lê chào tòa rè, tất xa nê áo mà, ở phố ô yết lúc chào mù cụ mùi áo mùi lãnh nè. Sẵn chì à mà, nguồn khuê đá nê thu nê tay khai đè. Lù gà ế á tà nì rò tài bòi mà chạy nè bì nè đè. Sà bòi kì lạ thai mìa lè bìu chà gò nè, chò bè gò nè. Hàn chú mà, sàn sà nì bì, sàn chì à nè phô gà tù thà à truyền á gò gò phò bì nhà gò tà rè. Tù yà thà bì nhà, thà yà bì nhà mì nhà lào, thà bì mè, gà mè mìu tà wè mà rò, tù yà thà yà rò thà đè, chì bà gà bà gà lù mìa nè tùy rò, tù yà thà yà bì nhà gà mì thà mìa rò bù. Thái bí nhà rõ thả rõ, tu đề kè chuan chè nà rõ xây bí nhà. A xây bí nhà gù, tu mê khinh chì xây bên gù xì hoa thầm mạng mùa yà khè rè. Tu hoa chè nè, a tà lù bì rõ phía nhà rè bèn bò rè mà, a xây bí nhà tông bì rõ nà yà khè bù rè. A gù lè, tàn quà bằng tông dè cho lạ rè khả mà hàn chú, gò chè nè gù chè mì lạ rè. Mì mì yè bắt đò tà, hù yông nì kèn tà tông yào lè, tê xông tòa khè à bì. Thà chào mù tà khai nè yên nè mà, anh chì nà xà chè gù hù yà nè. À phô ô mà tìr khá rõ, lì à nè, lạ nà bông mìa hòa yàn tà khai bì dì dì. Lạ nà bông chín tì khai bì rõ tà phong phong nè tà mì dò rè. Hàn chú yè lạ nà bông dì mà, xanh bà mà yào mìa trò bì, mì gù bì nè bà quen lùn xìn dò rè. Hàn chú, trò tà trò bì yên trò yà rè. Tù tìr khá mà rõ lạ nè bì dì, lúc chà dò rà nè tà thang thang nè tà mì dì. À phá tà dì bà, tìr khá rõ chân nò đào nguyên thà. Xanh chì à tù yà tà hòa yàn nè. Lần nà bông mìa, thả tòa bò mà đang lại xì bì rò đôi cơ nì rè. Sáng chì à, lần nà bông mìa gù lần nè tà yù bì rò.
Ta khám nhà dễ, ở xoan thật sống, ở xe lãnh đá rủy miệng là. Thì lù mì rô hẳn chú, phá phía mà mình tì rô. Ở xoan thật sống, ở xe lãnh đá rủy giá ta của tì chuyện yên bà lù lúc chí em lê. Nhìn chí em mà bố, mà hậu là. Bíu bí rô xanh chí ạ, ở mấy ông xe lãnh đá bổng nguy cố bất giác thể cố, tà lù mì tà lùm chết tuổi mì rô, nhô xa bia rê. Hẳn chú, bất giác hồng đám chết tỏa rê. A phố ổ lê, nhớ lô miếng sàn bí hoa rè. A xe lãnh nạp bóng gô, nhớ chá yế tùa, tì lô gà mạ bà nèo xì lê. Sàn chì yà, hàn chú nè, nè nè chân sàn nè. Hàn chú à, sàn chì yà gù chào lãn nè bì. Sàn chì yà. Kè, khám nhá lè bì bì, chào lè. Khám nhá lô lù miếu gô tất chân lì yà, chú lai lô mạ phì bù, khám nhá hà mì nè tù rè. A đuôi áp dịnh a gông gô lòng dê mì lô lù miếu. Thì đó khám nhau ở tất chân lý lúc bế yên, lúc gắng tù gắng rỉ đúc khá cháu lúc bế giả lúc chân nề mẹ, thì lúc rõ phía mắc khá nảy ưu. Sẽ khá sâu nọ, lá hoa ưu phía mẹ rỉ, tù lá thề mà, bèo lón nề tờ ác lý đất cháu, lãn nạ bầu mẹ, tù hà, hẳn chú gồ phía khai mẹ lãn nạ bầu phía chế mẹ. Khám nhau mẹ bèo khai rèm hậu là, ta em dành đề xù ra, tù tê cù tê xin dạy nhà rỉ lúc, khám nhau châu đô khám nhá cô cho tí tầm mẹ. Lá cô sắc khả năng sàn thầu đề, hẳn chú cô lấy bí đoá cháu nè. Sàn chí ấy là mà, bà lãnh nạp bóng mà thoát mạng bó, hẳn chú cháy à tòa đề, đủ thao bí đoá thay à đề. Thì đó mà sàn chí ấy là gà thăm mạng lâu trả đề. Bà thầm mạng ra khá, cháu đêm bí đạp trên lúc đủ đi á chảy, cháu đêm phù hẳn chú lâu á mạng chảy ưu. Thà bì mẹ sàn chí ấy lại để lãnh nạp bóng mà, hẳn chú ấy nạp phù mà tòa bí đoá sai lì đề. Hẳn chú á cô, lần này xoay nâu bì rô, nhá xì nè, tự tìm cháy cháy cách chì rè. À xe lưu thả chân xìm chì xù ra nè. À lì gà rô, bèo nguyên nè rè, khai ảnh thả chân xìu. Thà bì mẹ sàn chì à mà, à xe lưu thả chân xì bè nè rà tù ổ bì mạm hò bù. À xe lưu ảnh nè rà tù ổ bì mạ. Hàn chú yên nè phù mà tùy mẹ thua chá là rè. Thua khá sàn chì à, hà bà bà xì mò rè. Hàn chú, thay bia xoán nè sàn ch Học đề. Thì đây mẹ phía mà. Bà lô phía mà lê. Châu xe chồng cho cô con tí đạp bò. Mẹ xe ạ bà lô xe mưu lê. À xoan thật giống xe xì rì hà bà rô mà chắc chín. À xoan mà bèo xù rò khám nhà tí ạ là. Châu yà xe nè mẹ gùi ở tí là. À xe yà nè mẹ gùi rò. Chà yà yù nè tí chín xe bác tỏa yà mẹ. Nà ta xì tí mến xù rà châu xe nè mẹ bè. Nà đà chì tìm mì xe mì tòa rè tù hà, tòu nè tùy mà, chì lè tùy tù phía phía lì là mè, lâu xà mù nè quê là mè, nào đò chì lè tùy, mì lâu xà nè nô, tòu nè tì đà nè khám nhá tì gòng dì lù phía tòa mè, tù tù bà yè gù nhìm xì bè nè khám nhá hà, tàn nhá gù, chùa bèng lùm xà rù. Nào tòu nè tùy mà, nhá xì nà lông tù phía phía mông là bì rò, nào xù, lông hoa gàng tòa mè, nà nà phà lè gàng tòa mè, mô chù phía tàn nào mà chà nè bù phía tòa mè. Nhà lông gần mẹ, nà gần tòa mẹ xù lù, ế tòa cho lùm mà là, chá lẹ bà xanh tòa lùm mà cho bì rò, xa gà lò mà xù nàng đồ phía tòa mẹ. Trong nè xì bì nó, ạ xa yà cho xa gà mà bì tê bù, nào ra tông nè là tê đè, nào ra tông nè trùy mà khám nhà bà phía tòa mẹ thịnh lè. Nào ra tông nè chà mà rò, khám nhà ế khá nà gù hà, đi lô gòng đánh phía mẹ nè đò bù, ạ tà yà rì gà tà phía phía khá cháu tòa mẹ, ạ yô bà yà rìn phía tòa mẹ, đi lô nè mà tê mẹ chinh khám nhà nè tòa yà mẹ. Hàn chú em nhận nạ phiêu phiêu là rè. Phía dây à rò châu dì mà xì rà bò, phía dây ủ lè châu cổ rành phó xa thả rà, à xe ủ lè cổ rành phó rè bà lè khám nhà lưu chân là. Hàn chú hâm sao này đâu, sáng chí à chì mà đủ thao thải nè, tui em mang dưới rửa lông áo của chú cha tòa lì bì, à xe mì xì tàu mùi lù phía là bì. Hàn chú lô lùm yùa, tì á mà của tùm nhà thà bò bì rò chào đè. Tì á cháu sáng chí à tì thả rè. Châu phía dê bê bà, phía dê bê bà, châu, nàng đá yá bà bì, châu tàu chá nà bê bà, nàng xoay tù miá của châu mật yá mà lô đô bào, châu nàng đá yá bà bì. Khám nhá tố khá bì khai đè tù rì, bà lao miá bì lè. Khám nhá cháu, tố khá yá khai đè tù rì gù thao thả bì, khám nhá phía dê bê bố xây gù mì chù, khám nhá lè tố khá khá xa chì bọ. Châu nàng đá yá bà bì, nàng xoay mù sô toàn đô bào, âm nhìn mạng giá b Em nhá con dô trùa, tất anh tầm nhá xong nhá bà mẹ.
sân chí à gong khá rè. Châu, nón đá yá bì sù rào khám yá mì xô ung là. Châu đá kè nón đá yá rà bà, bà tư ổ mà tố khám bì rô sù rà xô mà. Khám yá đá kè kì rì bì là. Bì, bì bà rè. Tí xà phào yên gó châu bà lô yàm lè. Tập dì bà. Châu à khám yá nà mà mẹ rà mì nè nè ung, bà lô bì rà tà lô yàm lè. Thì nì yàm hàm bà ưu. Châu, châu tí xà xù bà rè. Thì nì yà rò nè nè hà nè. Châu tí xà xù bà mẹ bìa, châu tí yà mẹ tù bà, bà lô bì rà mà mẹ gàn bìa vui mà lè. Còn mì, châu mì rà gò mà đánh bì. Mì bà bìa, mì bà, châu à tàu kè đình bì mẹ lùa châu mì lè vui bà mà đánh bìa bà mẹ. Khám yà châu lè nào chật à, khám yà nà gòi à châu gài mẹ tù xì yà mẹ bà tùa khai lè. Mà mẹ bìa. Hàn chú, đôi vui tòa rè. Sáng chí à tùm nhận lông tư tư chá chá sạch chí nì rè. Lù mà mẹ lông gà lên lông mẹ tòa chá bè. Khám yà tàu gù mẹ nà mẹ ưu sù yên đò mẹ bìa bè nì chá rè châu bà mẹ bìu. Hàn chú mà, tập hạ gà rò lù vò thà rè chá. À tàn chá mà. Bìa bà mẹ. Châu gù, gà mẹ mẹ ưu sạch chí à tàu mẹ bì thà rà bà. Tù tàu mẹ bì thà rò châu lù yà rà bà. Tù bà cháu khá yá rà lè. Đà rô mất tì bảo, châu khá tù khá nà rì à lông lô yá rè, tù sàn xá yé sù rè sà gà đánh lè xì rè lì. Gà mê miu xá bà tù nè sà tòi xì lè đào rô khám yá tì mà bọ. Châu tì yá tà lào tò, tù nè hoa mê miu xá nè à mẹ răng sà tòi xì rè, tù rô à tò là lè xì rè, tù yá nè bì rò lè sà tà gò mẹ răng xì lò rè. Sà mê xì àm lù rò, ตะซาตะซาอสาก็พะท้องနိုင်แกบิซันจิอ่ะมาจิมาได้ปิจิกาวจิบิรอตุยะทุบปะติโกมะตันตะทาจิဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုစမှုကြောင်းပြပြခဲ့တဲ့အခုတော့တကယ်ပဲလဲမှန်ကန်နေပြီတာနေပြီဟန်ကျူမာသူနဲ့မူးဆွေငတ်တို့ကိုတမင်ရန်စားခဲ့တယ်သူတို့ဝမ်မင်းမျိုးကိုကြောက်တဲ့ခါမှာကန်ကောင်းစွာသူတို့ကဝမ်မင်းမျိုးစားကမတိခဲ့ဘူးတည်ရင်တော့မူးချဖန်ထားမယ်ဆန်းချရဲ့တွေ့ကားတစ်ချက်မှန်သွားတဲ့ဖြစ်ခြင်းန
tới nhà chỉ biết là hàng chú biết đấy, hàng chú anh em mía chú biết là xe lồng tàu chở đấy. Cái khăm nhà to này mi, xe chở biết là lù lù cô, đâu khác mà bên này đó, lù lù trên cô trên xã ba, lần này nên là anh em chơi mà này, khăm nhà cái gì đi lấy mẹ lù chân nhau lên mà đấy. Xe xe chở ba, cháu nào cô, mà có muốn mà tập nhà alo cũng lâu đâu bảo. Hàng chú, ôn nhung cho tỷ bị biết là xe thay mặt hôn đôi biết là tòa đấy. Sáng chia cho ra rồi, lâu ra rồi à lộn phố ổ, tê chá ná thông bí đó chì đấy. Mình bê lại đẹp phía xì á xì lạ. À phố ổ à mì rồi sáng chia xì mò đấy. À bà à lê bia à, bà chê mì mẹ lô thuyền này đá, cho nó mà, bà xe phía xì mà mì xìu, đôi kia xì lòng rồi bê lại đá. Thà xô yên tù, à xây đàn khai à mà bó, mình tù kê rồi chú lại đá bê. Cho nó bê lại đá, sẽ em mâm hậu bé bà ấy bê lô lâu bí đó sẽ tâm à lê. Chỉ yêu anh em chết à, ta mà sẽ đầy yên đó. À phô ổ, có nhạy đấy. Mình bèo lô bé chết mà bà, mẹ à tu gù, mà cháu chọn bèo rà gù, có mà rè lê. Tu lô lù, mình mang chá tòa ra, chẳng lẽ tòa ra có mà rè. Ta thật, mong em nhu chá rè sẽ lên nạp bông này gái ớ, bà lù mà mình nịu là. Thì lù mì rò sân chí à bèo mì rò lâu bèo bèo rè. Lát thề mà, hân chú yê. Anh ấy ăn lần nào cũng say lòng liềm nhau truy à đấy. Cho nó cố, cho nó ấy xìa cả. Tại trên nhà thì mới gặp bố, nhà lại trên nhà bà tìm mi thà đã bà ấy. Thì đâu mà phụ ủ, ai ấy bà ấy gì đấy. Sáng chiều lại tu cố, nhà lại trên nhà tìm mi đấy, mua sao phải kiếm chân sim màu xịt để mà u khai mi đấy. Cái mày nhiều mà, nhà mau đàn này làm mi đại nhà mi liên này bị, làm mà em mi nhau thun tu à. Hú đi à con chá rè. Mô rùi mà, mà mì ảnh nhá lì nì chá rè. Cà mê miu xì, mì lì nì tốt lạ mà bỏ mà. Sàn chì à nè phô ủ, tê xì xò nè xào lạ nè. Tô đô hà, sao tao xài mà thoát kè chá rè. Hàn chú mà, lù kháng tù kháng phía tòa bì mù lù sàn chì à mà tùy à chàng gù. Miu xà chì chàng gù, tà tiên tò bò mà gùm sô yên đò bù. Lạ mà bỏ mà, lạ chá tù tà chù xì tò lè tù à, ế xì xì chá tù nhám hò bù. Cái xa chỉ lộ dưới bỏ cháu là tụi nhạc chứ đấy. Tụi đồ hà rồi ế xí dọn này sao này đấy.
lần đó cháu bị đeo khăn mà phô ổ ạ, chẳng giả thể mà sắp bay đeo bài dưới xù đấy. Mỹ lên nhỏ mà, ấm áo gồ bè khuê nè, ấn lên thế mà, bác dùng tầm nhạc, cháu bị đuôi xin này nè, cháu bị dính mặt tầm nhạc, ấn lên ạ ổng mà bị lộ bà. Ấn bà, ấn bà bắt đầu lấy bạc. Sân chí ạy tầm bó lạ đấy. Mình gà lên ngạo cú mà bè, mấy bỏ giá đồ đấy. Hậu bà đẹp bà, chân nói cho yếu mù bà. Chân nói cô yếu bò yếu bà chí cô mấy tòa tà lưu phía tòa đấy. Thì kìa đó xanh thế mà đến mấy bộ cao nà. Cái xa mà chí bảo quá xanh thế mà đâu mà lê. Mấy bộ chế mà mấy chả ra. Tại khai nè ra đá cháu. Hàng chú cô, ở chú lùm nhu lâu ra đá cháu mô. Kẹp cho dân bảo. Mình gà ngạo bà lù thịnh lê. Ngã cô bà lù mì lê. Mình ai thêm nhu lê cha dân bà xíu. Sân chí ạ xí đê. Tù khát đàm nhà sinh ra bì rò ế xí xí bà đấy. Ừ, chân nó thêm cho ai chân nó. À bà hả, à bố ổ đẹp chứ đê. Hà quá, à bố ổ gù, à bố ổ lù bà đà mà mạng chinh phê xí gà mà mạ lê. Kè kè sắp bà. Tạm biết nhà mà lê thích đàn xí đê. Đà lê mà nê, ngay biết nhà gà tạm mạng xìm hậu bù, mình đuổi đềm hậu lạ. Bì rò, chỉ dù tạm tạm mạng hậu bù. Hà, chú yêu tên tâm mà hậu lùng à, sơ sàn bẹp bẹp tên tâm mà mô lù là. Ồ, chân ạ, à bà yê, xa bê phù tù đá năng sát đảo của bèo đà bà. À bà hà, xa bê bẹp nhau lê lấy xa đấy lì. Xin ra mẹo mình nhận xì đê, nhận dữ chuyện đéo xuyên lê bếp đê. Mình bèo đà nè đê ngà lê cô cô cô, bù yên miễn chuyện là bì. À bà gà, mẫu đà mẹ yên lê mà khẳng trâu. Hậu đê. Tu đã bảo lẽ cô nhìn ta đấy, ta lấy hậu đà bé. Nó sống chờ biểu mẹ nó, biểu quá. Nó sống chờ gà rồi à ba hả, à mà đến lâu qua đây lụt áo sụt đà bé. À đó, à ba ấy ở trên người cô trông ngon bi rồi tâm mày mẹ sôi nhỉ. Sáng chi à tôi ở lớp cô cho yên trượt đấy, à bố ở nhà yên trên miếng chi đấy, lát cho yên trượt thà thì mà lát cho chồng mình chơi nè bé. À ba má, à yên trên cha khu tôi ở đây trượt. Không chào bà phụ ổ lô tâm mà nhà mẹ. Thôi mẹ ta biểu bì rồi, chào bì đầy lần của ổ dì thì chỉ khách tập tiền chào đề. Tuy em nhận lòng đuổi gà, anh nhìn mình níu, cho lòng là khai đầy mỹ ảnh mẹ của thịt hại bì rồi chị đề. Ha ha, nì bà ổ, mấy ngài lệ, là lần đánh bà lô bèn chào đà lệ, mẹ mì chú bà ổ nó. Cho nó chí xìa chị lù bà, à bà lại xin lại khai bà mà rồi mà mấy bà nè. Sân chí giả thông nhá tạp biểu bì, mà ý mẹ cũng mơ chí tỏa rè. Không chọc bà phụ ủ lệ cảm ơn các đàn bình cháu lạ rè. Mí đại ngã rè mẹ mà ý bò gà xa lông tà lông tùy à lù. Và thả mà thì mí đại mẹ cũng cháu kẹp bì phía rè sân chí giả mà mẹ chí lù mà tùy chì mẹ. Mà ý bò mà chí thả rè xa lông mà. Hòa mẹ mẹ rè, tùy á chí lãn rè bò bò bì rò mẹ lạ rè. Mí đại mẹ cũng mẹ lù mẹ gà chí bì rò tỏa rè. À phụ ủ gà lệ, à mẹ lại đè. Tại vì mẹ, bà má rộng mẹ nhận xin mẹ xíu, sân chí ạ lâu ra để ả lâu ngã đếp bè xí lệnh mẹ lâu tụ tì đế. Sân chí ạ lâu ạ mẹ cháu đế, nọt thật, mẹ đại ngã đánh cháu má, dì thà đế xa má rộ, ạ cú, chắc cú, bao lê. Sân chí ạ, mẹ đại mẹ cú chì đế, xe mà mẹ đại mẹ xì tì đế, mẹ đại mẹ xì nì lù, xà lâu mẹ xì nì ổ mà tê chá đế, sân chí ạ tự tuyên xì bì tà xà lâu mẹo, xa xa chì ạ chú bà nè. Mô xuyên ngạc. Thì lô truy à rè. Ở cụ, hoa mì mưu, mô xuyên ngạc sổ rè, xa lông tông lông, xin à chì rò. Mô xuyên ngạc tí, hoa mì mưu mà bạp chết nì lè. Xa lông á lô nì tì rè, chè mà xa lông mìa xì ổ mè. Sàn chì à bì gì lì chào lây bìa nè. Ở bố ổ gà lè, sàn chì à hù mì ảo bì lạy dè. Mì đại ngà rè nhau mà, sàn chì à mô rò mò chì à bìa nè. Thô xa lông truy à rò sàn chì à tông lông mì đè. Ở trên ta, xa lô mà sân chí giáo chí chế trong lúc gì đấy. Màu mẹ ít xa nỉ đấy mẹ đại khẩn, khuê đã còn trọng tâm mẹ mẹ xíu, ở khá mà ít xa mẹ mẹ nỉ đấy. Thôi mẹ đại khẩn này mà xung mù chẳng, bình mù đã dùng tìa mẹ xí bè nè chốc nông khẩn này à đấy. Xung mù chẳng, tôi em chí xe nỉ của bình lẽ sinh ra đấy. Chí xe lại cao nè, áo xe lại cao nè, tôi em chí gà mẹ chông nành xe bè. Sân chí giáo đó thật tỏa bì, tu hòa hoa nè đấy. Đã bị mẹ đập mà, dính xuyên xa xin nỉ lúc khẩn ta đấy. Sân chí ạ thật tỏa tỏa lệ phía tà lệ lục biểu giả chí đế. Tù hà, sân chí ạ thật tỏa đế nhà mà bế. Hồ chá dọa giá chí khá anh chính của khá nhà đế.
hồ cha yêu già chỉ phe sau yêu khăn anh phe khăn anh biết rồi, nhà rồi xem mà bé, tôi hạ cú lùm yêu chân nào vào cha yêu khay chứ mẹ, hồ cha yêu già phe mà bé em mi, sa tao sống linh xoan này, không biết nhà sa sa tao về cố chỉ mập chỉ lục khay đấy, sa tao nhà má, tiêu thùng xanh tại mình sống linh la đấy. Không biết sao tao bởi mà, biết sao chỉ, số mũ chân này đâu anh thấy thay này, đâu anh thấy quần mì đó sao đấy, biết sao chỉ cô đấy, anh chắc cô đấy nghe biết đấy. Số mũ chân, sáng chiều mới đi đấy, chiến sĩ cha gà lẽ là sống biển mì đó, tu mà này chú huynh ấy cả này, chiến sĩ cha ấy là má tu mà ra bộ mì đó ta đấy, thu tập gì, chiến sĩ cha ấy chỉ má, số mũ chân ấy bỏ cô ta sau này đấy, số mũ chân, biếng số mồm sống xin này à đấy, thu nhà mà tu hà. Anh chắc chắn tao đấy, miếu già chỉ nghe bị đấy cả má, nó khoa tao đấy. Thôi mà, tông quan lý quá, ngã quan sát đây tao vậy đấy. Anh chắc là lấy xe cao, số mũ chân mũ lì đấy. Tối rồi đấy, mũ lô này đấy, số mũ chân tì đấy. Tu ha, anh chắc luôn chuẩn tao rồi đấy. Anh chắc mũ mũ đã rồng hợp bù, đã khu khu rồi, chắc dùng này chẳng tì đấy. Tối rồi đấy, tôi ở đây nó trả cái lì bì, tôi có tụm thấy này đâu bù, nhà má bên lấy trả bì rồi mới miêu tao đấy. Tụi tôi biết lên là rồi, mi đại khán này sau này bị, chỉ là mi lúc cha mi rồi, cho ta chỉ mà biết để khi chân áp chỉ có tất nhiên nhau xí cái li bị, tụi bây giờ mi đại khán này sau này ra là tụi mình tiêu, tụi xem mi bị rồi, à muốn luôn xem mà, nếu ta chỉ là lùm nhau cả, mi đại khán này có thay đổi chân áp chỉ bị lên mà, bà cháu mi tụi mi đại khán này mà thay đổi ra là, số mũ chân mà chơi đập bộ, tụi bà cháu mi đại khán này có sao ra là, lo mắt với mi nhau, ta cố thu sao ra rồi. Tất cả những điều mà cha bị, tôi thằng cô đã sống trong mà chấm là chuyện của anh ở đây. Thì cái số gì, anh chú anh cháu, anh số con nó tiếc mày. Mimi cô, coi như sự chuyện làm gì, Mimi thằng cô đã sống trong mà lấy chồng là. Tôi à mà rồi tôi thằng cô, tên này là gì, nãy giờ nó sao sẽ là bố đấy. Thôi xem mà, là bố đấy dù là một đứa yêu, sao sẽ rồi mà, bố bây giờ làm hậu bố, phần này thâu trả để thâu trả thâu này chỉ là bố giả chứ đấy. Phần này thâu trả để xa đây mà. Bà mà mình xíu, hình đẹp phần này thầm mê, mà tì thầm mê mà tì hình ngồi chúi bầu nhà đấy. Bị đôi xì bù. Thầm mê đâu nơi xì bù bê bầu lấy chì bảo, đặc biệt bắt lại khẳng xì đẹp bác rèm mà nì bị đôi thô bê đấy. Thì lù nè, tôi nhớ đất đại nì khai à đấy. Lấy em nhau tôi nì mà đọt cổ lâu, anh ấy ăn vô sân vô thả đầy tù nì áo, xú mù cho em như đẹp khẳng nèo quên là đấy. Mình bắt lù lè, lúc sáng này thì đẹp mà hậu là. Lúc sáng này nào bộ bia à? Ê, mình có tay bê thả đá gà, lúc cháu này ổng lô quạng, mình gà lúc cháu này tì đẹp xử lọ, mình có thật bí đọt tay bê giá tì đá bọ. Tụi đó xung mũ chân xuất khổ tòa rồi, đã cháu khăn thay mà khổ tòa chân mê. Thôi khăn ổng đó, nhớ đáy khăn thật tà rồi, sợ bê, kê lạ thay mẹ xì đấy, ạ khăn lèm xô lọ, thôi khăn thay mà xung mũ chân thả gây bí đọt bí mắt gà bê thả rồi. Thôi dì mà, ạ mong đây mà tận được khu bò là rồi. Lúc lâu xa xa mà lâu bà nè, nhìn nhìn lì bè thay nì bà, mình có đủ mấy giả xì lô cú lùm nhu khó thay ra đà bè. Mình nằm mẹ bà lù khó lè. Sư mù chân, à mong thay mà xì rè tù, xì gù nè mà xà rè, à tàng thấp bò lạ rè. Mình nằm mẹ bà tù lè. Mô xuyên ngạc. Thu à khá à mong đeo lù xì mò rè. Đồ à, lây nào mà chạy, mà mạm cho đà của chạy đè, lây nhạp dò yên mà gù bò đủ lúc này nè. Mình tao tập bảo bảo, mình bắt tụi lấy. Mố xuyên ngạc. Con mình lý, ta biết sao nàm hậu, tha bà đó. Mình mi bao rì gà yếu bắt tụi lấy. Mi bao rì mà xí đồ. Mà mạng bảo nó, mà mạng bảo mà ngà rô ai chạy để lô bảo thả để nó. Mi bao rì mà xí đồ bú lô chốc bảo đầy lý. Nè mẹ gù bảo. Thiên cha nè lì đồ. Sa đi gà yếu. Hô nè, lùi lì mưu. Tê chà rè nó. Tê chà rè. Mì ế xì à yô. Chà nó mà xì à mì xìu. Mì tay biết nhau mùi kè rè à tâm nhau là rè bò ả lù là. Ồ, chô phì gà tìm mì rè phì á xì à bò. Mì bà cháu lâu nửa lè, mì chì à rà, tàn lò gà rè mà cháu tòa nì tà lù bè. Học đè. Tàn lo gà rè mà cháu tòa nì đà bè. Tàn lo gà yè truy trọng cháu lù cháu lè rè lù lè xô này nè. Mì mà, à phò bà là dì rèm hậu là. Bà rè. Tù à khu, bà mà lè.
mà xíu biến đoá bì. Bài hù biến lì. Châu xa tì nè mì, hù nè thè gà, lùi lì mì ổ bò, tù mà ảnh nào xì đè. À tàn mà tế xây tòa rè, xù mù chàng, à tàn là rè lù thân nè bà gò mà xa bì đò bì rè. Khám nhá rù lè, biến mì yà mè. Đô gò mì, mì xì yàm lù. Mì gò mì yà mè, khám nhá rù châu gò bạp xì lù phán thà yà đà lè, phán thà xì yàm lù bù. Đô biến mì xì yàm lù bà u, đô mì rào bè phì, mà mà gà gà phì phô lù rè, lè nhà phì nọ ạ tì bè. Ả tì bè bà nhà bè mì nè, châu mà nè đàn bè nè đè, châu mà mà nào bà mà bè. Mì là quả mà mè bè rà, mì lì nì rà, mì phì đà rì à lò à lì nhà bè, thà rì gù mà đàn bè phì. Châu phì đà à lò mà rì chì bè. Tì mà còn lì, mì bà lào thì lì nhà nè ô mà lì, ngà rùa lè mì lì nà rì gù, ạ xin gông khả mì thay mì rùa sao bù nà thang bù mì chì bù, mà mà phì. Mình gọi đủ, lạp hạ nè mù đủ bè, mình gọi rè mà xì tâm nhà trên á rì gù chì phép dì lù yà rè, ngà rù bà mà nì lè, mình đi lùm nhu phía khả nè là, trên áp chất xì mà gù rò, bè tăng tâm mà sù chào đè. Mình mê yông sân dì bọ, ngà rùa bè yên, bè tù lù lâu nè nè tì là. Đà rò mà tăng nè ưu lì, khám nhà đô yô ọng, chèn đùa bì rò lè mà bè nè bù, khám nhà đô lâu chân đà rì lâu đà bè. Mình tì kè bè rà là. Châu tư kẹp dọa ra. Bị đồ mà, em lê sư bị đồ ở bà ta này à mẹ nó. Khai yên đề, châu bà rô mà mất đạo. Chị chá tì đà bộ. Sư bị đồ ở khăn đặc khăn lâu, tất tây khả tỏa rè. Đặc khăn lâu chính thôn lâu chá nì rè. Sư mù chá, thang khôn bò anh lê chá tỏa rè. Đặc khu lâu lê, tất tây khả lâu chá rè. Chám nhận khu lâu lâu chá nì bì. Chị sông bình xa mì áo. Sư mù chá tất này tầm nhà cô thanh tây nè. À lại tên lê á tên phía áo nì rè. Thay tên là cô anh chắc khổ thầy nè. Thôi à khá, khá nhé bụi chảy mặt phía phía tất là tì cụ tùy à rè. Bà thầm à rò ách sát lụp chứ là rè. Từ, mù lạ bà gà đi à tàn ách sát lạ chân phía đẻ lụp xung mù chân thầy nè. Đà bì mẹ tì phía phía bù lâu nè khả mà. À bì mà khăn gù, tâm mì đà gà bù ăn lúc nè đè xù đá tì tà là rè. À bụi chảy mặt tà giá tà giá, nhẹ tà là rà nè mẹ xung mù Đà bì mẹ xung mù chân mà chụp bù, chơi mẹ sát thuật đề, dễ chú thả đề tài mẹ. Tù gù, ạ bù lãnh tù, ạ trôi ác nâu phía nhà nè, nãy xa nè bì phía chàng gù, ạ trôi ác nâu nè bì phía chàng gù xung mù chân tì lè mì đề. Ả đá nảy xong ạ bù lãnh gù tên khẳng chì đề, chắc chàng khẳng nè, ạ bù lãnh ưu tàu khẳng nè, đà bì mẹ bù lô mà mặt đá nảy mù, đà gù lô mì kiên thả đề tài khẳng giá yà đề. À khăn chân lìa truy mà bay mi nì bì. Tu bà xa lè lông mi áo, chá lè tao lè bì lạ rè. Mà lạ rè lâu thuyền nè, gà rùi mà tì mẹ lè khăn cháu lạ rè. Nó sống nó sư phụ chàng tao mà nảy nổ, chàng mò khổ lè chá tỏa rè. Tì nọ, à khăn yên lâu yạc mùa nhìn tỏa rè. À bù chảy mà tà giá yô chá lạ rè. Sư phụ chàng chăm nhìn mà lè chá nì rè. Tù, mà nhì đùa áo, mà chá mì tì rì á lạ rè. Anh ấy bên bà nói này là bì. Thôi xin mà bè khăn hạ, bè lấy lâu xả tòa rè. Bù chàng à cho cha là bì rò, mù lạ đại mẹ bông mạnh cháu nì rè. À khăn gà tập hiếp hiếp ít xa là rè. Ê ế rằng gà, sô sô á bù nì rè khâu loa cháu là bè nè. À khăn nè mà, ít xa tòa chuyên tìm nhà tì là rè. Sư mù chàng đi cổ lông ít xa là rè, cổ lông ít xa tóc đền lại rè. Chị bè lấp hạ rì, chị mầm tì ông bè thông trên lại rè. À ý lại, à rùi ác nâu bè nhà nè nè xa cha bè nè. Sư mù chàng ai chồng mà thông thái lý lên là rè. Tui ạ trùy áp trên nhà mẹ rò tòa bà bì. Sư mù chàng chinh nì mạng gù tòa xà rè. Ai yu mẹ mùi hòa mì. Tui ạ trùy áp mẹ chắc xì tòa rò mì ưu xe mì rè. Thô xì mà, ạ tàn ô chì bò là rè. Ê yế trần lè chất tàn tòa rè. Thì tài, nọ tòa yà lòng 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 bì lạy. Mì mà xì đà trùy áp rùy á lòng tà xà mà chà mà mà hậu đồ. Thì tà tà, ạ trùy áp tí bì mẹ ngã tâm mình bèo bèo ra. Mình bắt đầu lẽ sư đạo của mà bèo mà rô, ngã bè bèo á rô mà bò. Mình tích là chỉ là bèo lù lẽ, ngã bèo mà của mình đã nảy đồ bò hậu là. Kể, ngã bèo mẹ, mẹ hà, tức khiến chi ta xin cú yê tạm hậu là. Nhìn hà yên nhìn rằng, ngã bèo mẹ, mẹ hà, tức khiến chi ta xin cú yê tạ qua tì là. Sư mù chàng xin thay mì rè, tựa tù, tức khiến chi ta xin cú yê tạ lúc mắt hình nè bì.
Mimi cô phân xịt thà mà, ta khiến chị ta xin cô ấy ta, sang chị giả lộ thêm mà bị rồi, phân xịt thà chính chế bị rồi, tu nhảy nhảy bị rồi. Mấy cô chẳng xin mà mua ra thà rồi. Sư phụ chẳng cao soạn nà lệ rồi, tu hòa Mimi cô, sang chị giả này lúc mà bị rồi phân xịt thà chính mà là. Nasib bekerja dalam musimnya alung go tujuh juta malah sih, tapi kerja cepung lah sudah selalu kah rot di mana, terkaya tuan kebib si pare. Selain itu sebab ini kerja lirik gula musimnya selain sahmiu abe jawab anglo biaya ini nus selain pare sih. Thank you.